Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni mutsiku ngati lero limene tikukondwerera Hastings Muzipanda. Amayi muwauza zotani achipani cha Malawi Congress Party ngakhalenso amayi amene ndi a mdziko muno la Malawi. Dziko kwambiri ine azimayi adziko ino la Malawi. Ife kuti mwambo ubalisangatsa kwambiri timafuna tichitika chaka nchaka chifukwa ngati anali munthu okonda azimayi ndanali kamuzu. Kuti kwa azimayi tikangomva dzina kamuzu makhonje njemera ndithu. Ndipo nalo khumula tamva kuti ati mwambo umene suchitika chaka chino. Koma tithokoze akulu athu achipani motsakizanda ICT athu kuti anapanga mwambo umene tikhoza kupanga pa office pano zikakaniko pita kuja mwambo wa boma. Ife azimayi ndimwe muonera kuti pano pafiri kwati azindifenda azimayi. Sinizira azimayi ndi chipanicho. Popanda azimayi pebe chini chose. Niso ndinumboni mwananoka. Ndaifa azimayi ndifokondwa kwambiri fo cha mwambo umene. Ndipo tikuthokoza chifukwa panga mwambo umene. Dziko kwambiri. Iniyo ngati amene ndinu wankulu oona za amayi mchipani cha Malawi Congress Party. Mwina nkukhala ndi president oyamba kamuzu Hastings Muzipanda adapanga zambiri mdziko muno. Mwina nkufuna kuwauzako a Malawi amene akuonera padakali pano. Ni ziti zimene inuyo mati mukakhala mmankumbukira kamuzu pano. Kamuzu timankumbukira muzambiri. Chilichonse dziko pasino timakamba zaka kati patazo sese achina Central Hospital kamuzu Central Hospital. Queen's Elizabeth Hospital. Kosa zibedza nzakamuzu airport. Chilichonse anapangani nda kamuzu. Kuleko silingakhale kumakamba za Malawi osakamba poza kamuzu. Zina ziungo bwazo phatikizira pamwamba. Koma maziko achitukuko ndi ndani ndi kamuzu. Inuso ndimboni kuti zinthu zimene panga kamuzu zolimba mpaka na lero. For example, office yathu njakalekale koma chinthu changanga Reserve Bank of Malawi anamanga nawo ming'alu sonyaza liyama kamanga zinthu za maziko zokhalitsa. Ndifeyo timambukumbukira kamuzu kwa nati sila maziko khalitsa tikamakamba za M1 ndikabuzekekayo ndithu. Mwina mawu anu amene angapite kwa amayi amene ndi okonda chipani cha Malawi Congress Party ndi otani ndikudziwa kuti mwakumbutsa kuti kamuzu anapanga zambiri mdziko lino la Malawi komanso pozindikira kuti kamuzu amakonda kwambiri amayi achipani ndipo amasamala. Mawu anu ngotani amene mungalimbikitse kuti amayi onse akhale pamodzi ngati mmene kamuzu amanene. Ndendo walimbikitsa azimayi anzanga onse kuti tiyeni ndikhale azimayi osasunthika. Tikhale nganga pa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Popeza chipani ichi chathu imene tisiya kamuzu. Kuti kamuzu mzimu wako amakhalako amakonda kamene chipani chichonchi. Ndani mafuna ndalimbikitsa azimayi ndapempha azimayi kuti asalopezeke mayi olomodzi otuka chipani ichi political opposition. Ayi tisunga chipani ichi. Ndipo 2030 chipani tibwere aso mboma. Ife Congress tibwere aso bomali. Ndipo azimayi ndabedi patsogolo kwambiri kulimbitsa zifundo iti fundo imene. Ndithu. Ndathokoza chifukwa chobwera. Ndikuyamikeni. Mmenemo ndi mmene tikuchitira pano kuti tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene tikufuna ticheze nawonso ndi Honorable Skefa Chimoto amene ndi phungu wakuja ku Kota. Tikhale tikucheza nawo iwowa Honorable Skefa Chimoto. Tikhale tikucheza ndi Honorable Skefa Chimoto amene wanso ndi phungu uja wa ku Kota. So tikulandireni Honorable Skefa Chimoto. Nathokoza kwambiri. Mwina kufunikira kwa tsiku la lero ndikotani pamene tikukumbukira kubadwa kapena kukumbukira mtsogoleri oyamba wa dziko lino la Malawi amene ndi mweso ndi president wa chipani chakale cha Malawi Congress Party. Malawi sangalephera kukonda Malawi. Kwa Malawi chuma chake chachikulu number 1 ndi Malawi. Ndiye Malawi singakhale osaganizira za kamuzu. Chifukwa kamuzu ndiye Malawi moti tsiku lilili zikiziri ngati tikudzikumbukira tokha chifukwa ndi pamene tinabadwira ngati dziko kuti atsogoleri athu oyambirira amene anatimenyera ufulu kuti titomakhala mmene tikukhalira. Ndiye munthu amene ndoti kukumbukira nkoti sikofunika soti munthu achitotuza kuti banje mukumbukira amene tingoyena tizinkumbukira. Mwina inuyo ndi phungu wa Malawi Congress Party komanso ndinu phungu wakuja ku Kota. Mwina uthenga umene ungakhalepo ndi otani pozindikira kuti kamuzu anapanga zambiri mdziko muno komanso president ameneyo anapanga zitukuko zosiyanasiyana including nkhani za ulimi. Osadziwa kumene akuchokera sangadziwe kumene akupita. Poyambirira Malawi adziwe ndipo azikumbukira kuti ife kukhala Malawi zinambira ndi kamuzu banda.
amene anaonetsetsa kuti ife tikhale pa ufulu odzilamulira ngati aeni ake a dziko. So ndimafuna ndiapemphe Amalawi makamaka chifukwa ine nakhala phungu chifukwa cha chipani cha Malawi Congress Party. Ndimafuna ndiakumbutse Amalawi kuti ngati tili ndi chuma ku Malawi kunoko, chuma china chachikulu kwambiri chimene tili nacho ndi Malawi Congress Party. Chipani chimene chisi chipani chokhayi, chipani chimene chichi ndi chimakhala ngati chipembedzo chathu mu njira ina yake. Ndifeyo Congress yo ndi ifeyo. So china chonse chimene tingabwere koma tizikumbukira kuti na Amalawi ndiye Kamuzu, Amalawi ndiye Congress. Mwina mawu anu omaliza ndi otani opita kwa Malawi komanso otsatira chipani cha Malawi Congress? Nyengo zolimba ndi zimene zimaonetsa mphamvu za munthu amene akutsatira. Nyali imaoneka udolo wake pakakhala mdima. Nthawi imene Congress ili ku opposition ndi pamene oyitsatira akuyenera kubwera poyera ndikuoneka kuti ifeyo ndi Malawi Congress Party munyengo akatizi. Zinthu zina zimatakulakwika pena pake koma sikuti iweyo zinthu zikalakwika usanduke wina. Ineyo ndina wa Congress. Ngati zinthu zina zikulakwika tithandizire kukonza zinthuzo chifukwa ndife a Congress sitingathawe. Siti joina Congress. Tinabadwira mu Congress ndife a Congress. Nathokoza chifukwa chobwera pa program imeneyi pamene tili kuno ku headquarters. Zikoma kwambiri. Mmenemu ndi mmene tikuchitira kuno ku headquarters kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party pamene tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Panopa tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana monga mukudziwa kuti ndinawo amene ndikufuna ticheze nawo tsopano ndi Honorable Zebulon Chilondola owakonda amangoti maboma 12. Ndikulandire. Zikomo. Choyamba lero ni tsiku limene tikukumbukira Kamuzu amene anali president oyamba wa dziko lino komanso president amene anali oyamba wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndikofunikira bwanji kukumbukira tsiku limene? Tikhoza kukhala ndi zikumbuzo zosiyanasiyana Malawi muno. Koma titati wale Kamuzu ndautira unonga. Kamuzu ndi tate komanso muyambitsi wa fuko la Malawi. Ndiye tikuyenera kuti tichite zimenezi ndipo omwe ndaonera ine panopa ndiona ngati tisintha kachitidwe. Dzina ili chikumbutso chake tsopano chizikhala chichi kuti chapamwamba kwambiri choyenera munthu amene ndi tate komanso muyambitsi wa fuko la Malawi chifukwa ndi amene tingamkambe pa zinthu zambirimbiri. Ndiye timachepetsa koma ndi mene zambiri apano ndiona ngati tsopano nkhani yakwera mtunda. Chabwino mmene mwaneneramo kuti mwina nkhani yakwera mtunda, President Hastings Kamuzu Banda anapanga zambiri mdziko muno. Mwina nkutheka kuti ena ndi achichepere sakudziwa mwachidule chabe ni ziti zimene Amalawi amene abadwa kumene ana anga maloze kuti ichi chimene anapanga Kamuzu. Ndinene kuti ine ndaonapo kuti msewu umene umadutsa panjewu kumapita ku Zomba, msewu umene ujawo tikafika paja wamati uniso wazalewa. Ineyo pansi wanga unaonako msewu umene jolo wafumbi na ine nazionako zimenezo. Tikamapita ku Zomba kuti omati palionde padalibe bridge pamene paja padali chikepe chimene magalimoto ankawolotsedwa pa chikepe pamene paja onkangoti pafere chichewa chake onkatero onkati apa mpafere. Ine zimenezozo ndaziona pansi wanga uno tere bridge imene malaona amene paja zipatso za Kamuzu. Chansa college imene inamangidwa kumene kuja ku Zomba zipatso za Kamuzu. Polytechnic ngani imene iyo ndi zipatso za Kamuzu. Titati bwere kuno kwa ntchula zochepa mukapita ngati kuja kwa Kamuzu Barracks kumene kujako manyumba abwino amene mmaona asilikali wathu zoyambitsa Kamuzu, zomanga Kamuzu zimene zijazo. Ineyo ndiuonatu mu city center amene tili muno Reserve Bank yomwe kuiona apo imene ijayo ntchito za Kamuzu. Kamene ndingonena kuti city center yonseyi adamanga ndi Kamuzu kuphatikizapo kuja amati kuphiri ku Capitol Hill. Chabwino mwina chifukwa cha nthawi ndikufuna niso chifukwa ndamva kuti president a Malawi Congress Party akhala kufika nthawi ine iliyonse
kuti mukalandire. Ndipo ndathokoza kwambiri nayiwalanso bwalo la ndege la Kamuzu zinthu zambiri. Ndikufunanibe kanthawi kena zikomo kwambiri. Ni mmene tikuchitira mukaona mmene mukuonera muchithunzimo President Dr. Lazarus Makatheche Chakwera akhala akufika pompano. Iwowa ndikumene mukaona muchithunzimo anthu ochuluka a Malawi Congress Party afika kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, ndipo pali zinthu zambiri zimene zikuchitika kuno, ndipo ife tikhale tili pano kukuonetserani china chilichonse chimene chikhale chikuchitika kuno, ndipo inu musatayidikire, mukhale pafupi, ndipo chilichonse tikhale tikukuonetsani kuno, chifukwa president wa chipani cha Malawi Congress Party amenenso ndi president wa number 6 wa dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makatheche Chakwera akhala akufika malo ano, amene ndi guest of honor kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party. Tikhale tikukuonetserani zosiyanasiyana monga mmene tikuchitira pano kuti wina aliyense atsatire china chonse chimene chikuchitika, ndipo mukaona muchithunzimo anthu ochuluka a Malawi Congress Party afika kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, ndipo ife tili pano kukupatsirani kuti muzitha kuona china chilichonse chimene chikuchitika kuno. Ndipo pompano President Dr. Lazarus Makatheche Chakwera akhale akubwera, akhale akufika malo ano kuti mwambo uyambike. Monga mukudziwa kuti lero ndi tsiku lofunikira kwambiri, chifukwa timakumbukira tsiku limene Dr. Hastings Kamuzu Banda anabadwa, komanso timakumbukira zambiri. Monga mukudziwa kuti President Hastings Kamuzu Banda anali mtsogoleri woyamba wa Malawi, komanso anali mtsogoleri woyamba wa Malawi Congress Party, ndipo ife tili kuno ku headquarters kapena kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party kumene tikukupatsirani tsatane wa mwambo umenewu. Mukaona muchithunzimo muli anthu ochuluka kwambiri kuno, kuli anthu ochuluka, pena paliponse pali anthu ochuluka, ndipo ife tili kuno kukupatsirani mmene zilili kuno, ndipo kuli amayi amene avala makaka a chipani cha Malawi Congress Party, komanso kuli abambo amene avala makaka a chipani cha Malawi Congress Party, komanso ndi ena ochuluka. Ndipo muja tinalili koyambira kuja tacheza ndi Honorable Zebulon Chilondola maboma 12 kuti atiuze zimene Kamuzu Banda amamukumbukira ngati regional governor kapena regional chairman wa Malawi Congress Party. Komanso tinacheza ndi Honorable Ulemu Sungama amene ndi phungu wa dera lija la Mlodza constituency. Komanso tinali ndi mwayi ocheza ndi Honorable Baba Stephen Malondera amene ndi mkulu wa Chinyamata mu chipani chimene ichi cha Malawi Congress Party. Zonsezi tikupanga kuti zonse zili pano zikhale zikuchitika, ndipo ife tikhale kupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo tikhalebe tikucheza ndi osiyanasiyana amenenso ndi wachinyamata, tikhale kucheza ndi wachinyamata amene ndikulandireni dzina lichandani. Ine ndi Faustino Samalani. Faustino, inuyo tsiku limeneli lokumbukira Hastings Kamuzu Banda kwa inu mmaliona ndilofunikira motani? Tsiku limeneli lokumbukira Hastings Kamuzu Banda ndilofunikira kwambiri chifukwa Kamuzu Banda ndi tate wa dziko lino amene ni founder amene adakoza Malawi kuti afike pano. Ndipo tsiku ilili sikuwamba ya chifukwa kumakhala public holiday. Ndikufunani kanthawi kena ndingocheza ndi madam amene so ndi honorable, ndikufunani kanthawi kena ndicheza nanu, kanthawi kena ndicheza nanu osadandaula. Amene ndikufuna ndicheze nawo apa ndi honorable Jean muona wauza sendeza. Ndakulandira. Ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Choyamba tsiku limeneli lokumbukira Hastings Kamuzu Banda tingalitambasule bwanji kapena tingalivetse mota? Lero pa 14 May ndi tsiku lonena kuti Malawi wina aliyense sangaliwale ndipo sadzaliwala. Chifukwa limeneli timalimukumbukira
kuti mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi woyamba amene adakhazikitsa maziko osiyanasiyana pa nkhani ya chitukuko, pa nkhani ya maphunziro, pa nkhani ya zaumoyo, pa nkhani za ulimi, pa nkhani za mtengatenga, koma chilichonse adangochika mchimake ndithu kuti aliyense azitha kuona kuti kodi Kamuzu Banda tikamamutchula ndani. Timaona kuti Kamuzu Central Hospital, Kamuzu International Airport, Kamuzu Stadium, Kamuzu Road, ma skimu kudali mbwete. Ndi palibe amene angamuyiwale Kamuzu. Faso wani Kamuzu adali mtsogoleriso amene ankafunitsitsa ndipo chichewa chimene chinkachoka pakamwa pake. Kuti ife tonse ndife Amalawi, kulibe muyawo, kulibe mchewa, kulibe mulomwe, kulibe mtumbuka, kulibe nyachusa, kulibe ali koma tonse ndife Amalawi. Amalumikizitsa, amatiyanjanitsa. Koma lero zimene tikumaziona lero panozi, kumati azitsogoleri ndi amene azitiyambanitsa, kumatilekanitsa, zimene zizi simene mzimu wa Kamuzu unalili, ndipo kumene aliliko ndiudziwa kuti mzimu wa Kamuzu udandaula ndipo ndiwokhumudwa. Ndifuna ndithokoza President Dr. Lazarus Makape Chakwera amene analinso mtsogoleri wa dziko lino la Malawi zaka 5 zapitazi, amene wanapangitsa kuti ndithu nkhani ya Kamuzu isafojereke koma izikhala ndithu ngati ya dziko. Anachipanga kuti tsiku la lero la 14 May limene limangokhala la kubanja ndife akuongeresi toka koma likhale la aliyense. Chimene chichi sitidzayiwala Dr. Lazarus Makape Chakwera. Kotero kuti ndimangofuna kuti ndipemphe ife tonse Amalawi, ife tonse akuongeresi, pamene tikukumbukira tsiku limene lili la Kamuzu tenti lipatse ulemu wake woyenerera. Izi zichitikazi zomati ena asapiteko kuno kumwambo umenewu, ena asabwere, ena asatani, tosefe tutadabwa kwambiri kwa basi. Kweni mbumba za Chakwera zachitodabwitsika kuti kodi dziko la Malawi lupita kuti, kodi dziko la Malawi chuchitika nchiyani, kodi nkhani yovuta mafuta Kamuzu ngati nkukanika kakuyendetsa kwa dziko. Nchifukwa chake tiona zimenezi. Ndi ngati wakukanika asamaloze munthu chala. Ayi, pakakhala zinthu ngati izizi zizitilumikizitsa komanso kuti yanjanitsa ngati ife Amalawi. Mwina mwalankhula zoveka bwino pa nkhani zimene President woyamba Hastings Kamuzu Banda amalimbikitsa pa nkhani ya ulimi. Mwina kungofuna kuomba mkota Kamuzu amalimbikitsa kuti tizitani pa nkhani za ulimi. Kamuzu ankanena kuti chuma cha dziko chili mthaka, aliyense azilima. Ndipo nthawi imeneyo amati aliyense akalima amadziwa kuti ine mbewu zanga ndikagulitsa ndipo ndipeza nalo phindu. Koma tusilero panopa mlimi panopa ngati ku munthu amene akuliraso nambala 1 ku Malawi kuno ndiye kuti ndi mlimi. Mlimi wa foja akulira, mlimi olima chimanga akulira, mlimi olima china chilichonse panopa akulira. Kodi ndiye kuti dziko lingatukuke kuti tosefe tikakhale mavenda zitheka ngati ukuku nkuputa dala njala pamene Kamuzu adatiphunzitsa kale kunena kuti tosefe ndife Amalawi oti tizidzigwirira ntchito toka, tisamadalire zolandira zamanjalende, kuti aliyense akhoza kukwaniritsa kulandiridwa zimenezo nzosatheka. Pofunika ena azigwira ntchito amene tili nkuthekera. Mawu anu omaliza ndi otani? Ndikudziwa munakhalapo nduna ndipo nkhani yodziwa mmene zinthu zimayendera mmaitsata bwino. Mawu anu omaliza pamene tikukumbukira kubadwa kapena kukumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzu Banda ndi otani, amenenso ndi President woyamba wa Malawi Congress. Chimene tingachite ngati Amalawi pamene tikukumbukira tsiku limeneli limene Dr. Hastings Kamuzu Banda adamwalirali, ife ngati Amalawi number 1 tikumbuke kuti Kamuzu adatiyalira maziko ndi ndondomeko yakachitidwe kayendetsedwe ka dziko. Zinthu zimenezi zifunika kuti zimene tizizitsatira ndondomeko zimene anasiya Kamuzuzo, koma tikati tizipita m'madera mwa mtundu wina malo moti tionjezere zimene Kamuzu adatisirazo, ife tumachitaso zina koma tumaphwasula zimene anatisira. Kodi nkuphwasula ulimi zoona, nkuphwasula ulimi nzomveka dziko ngati linolo umanena kuti ayi koma chimanga chikhale siki business. Nkuyankhula kwa nzeru kumeneko kapena koduka mutu aku Zambia uko awupanga business yomweyo ya chimanga, umachoka ukaneka chimanga ku Zambia umabweretsa kuno ku Malawi pamene ndondomeko zimenezo adatisira kale Kamuzu Banda. Ndikuthokozeni kwambiri Honorable Jean muona owauza sendeza chifukwa chobwera pa program ya Twin. Zikomo kwambiri. Mmenemu ndi mmene tikuchitira kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, pamene tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana
ndipo izi tikupanga kuti tikuonetseni kuti kodi kukuchitika zotani. Ndipo panakali pano tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene tinawo, ndipo ndimuyitane m'bale wanga Faustino. Ndinakudula nthawi ija mwina iweyo ngati wachinyamata tsiku limeneli lokumbukira Kamuzu umalimvetsa motani? Kwa ineyo tsiku ilili timakhala tikukumbukira zabwino zonse zimene ngwazi odalisira moti fewo pano tikulira chifukwa chakuti nthawi imene ochakwera onali mbomamo zinthu zinabwera chikale nthawi yongwazi, koma pano ifewo limakudowa zinthu suzuyenda. Kudowa komponera zinthu za ulimi angwazi amalimbikitsa kwambiri za ulimi pano zuyenda bwanji kudowa? So nkhani ya ulimi tinalemera ife sumana mimba izi chifukwa chochakwera omalimbikitsa nkhani ya ulimi mitengo inali yabwino koma pano pa zinthu sizikuyenda ndipo anthu ali ku silent. Mwachitsanzo, good example, thumba la chimanga kuponera amati gula 20,000 koma ineyo kuti ndikagule mbewu 100 nkana 10 kg zimeneyo, kuti ndigule fertilizer 100 nkana ndiye kuti ndiguse chimanga choti chokwanira thumba la fertilizer ndiye kuti pa Africa ndiguse chimanga marumba yochuluka. Ndiye pano pa zinthu sizili bwino ndipo tonena tilibe zinthu kwa ife alimi kudowa sizikuyenda. Muone fodya mabelu 100 ndiye yogulapo atatu LG mabelu 97 sio kwira kameneyo. Pamene tikumaliza mwina nkufuna kulankhula mawu omaliza amene akuonera program imeneyi ndi otani monga ngati wachinyamata amene umatsatira komanso umakonda chipani cha Malawi Congress? Tisalaye mtima chauta kumwamba aliko, ndipo ku Yohane chapter 14 verse yake ya 1 amene mtima wanu usavutike, tikhulupirire Mulungu tikhulupirire Yesu, ndipo ndi chikhulupiriro ndithu tisalaye mtima zonse dere Mulungu tizabweranso mboma ndipo zinthu zili bwino kwambiri. Zikomo kwambiri, ndathokoza chifukwa chocheza nawe. Ndiyezonso ndi Honorable Patricia Kainga Nangoza, ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Toyamba ndi tsiku limene tikukumbukira Kamuzu lero, mwina mawu anu ndi otani pamene tikukumbukira Kamuzu? Mawu anga ndongo alimbikitsa makamaka Amalawi amene ali achipani cha Malawi Congress Party kuti lero ndi tsiku lathu la mtengo wapatali limene tate wa fuko la Malawi komanso president wa chipani chathu cha Malawi Congress Party timamkumbukira, ndipo ndi president yekhayo amene anakhazikitsa maziko abwino kuti Malawi ino afike pamene ali, ngakhale ena ndi ena pakatipo maboma ena anayesetsa kuononga, komabe ife timakumbukira kuti Malawi adapita patsogolo komanso anthu amapindula pansi pa ulamuliro pa ngwazi Dr. H. Kamuzu Banda, komanso mmene panabwera president athu achakwera anayesetsa kukokerera maziko amene Kamuzu adakhazikitsa, moti lerolo ife ndifokondwera kwambiri. Ndikudziwa kuti Kamuzu anapanga zambiri komanso zitukuko zosiyanasiyana, mwina kungwapatsa chithunzithunzi cha amene akuonera mwina kutheka ana abadwa kumene zitukuko zimene ngwazi H. Kamuzu Banda anapanga ndi zinthu. Kamuzu anapanga zitukuko zambiri. University of Malawi inapangidwa ndithu ndi Kamuzu, komanso misewu imene inali yolimba kwambiri imene achakwera anayesetsa kuti tsopano iyambirenso kukhala yolimba, zimenezo anakhazikitsa ndi Kamuzu. Za ulimi zokhazikika zoti alimi akalima katundu wawo ndi kukolola komanso kugulitsa amakhala ndi phindu lochuluka, moti Amalawi ambiri amene anali nthawi ya Kamuzu amene amalima amatha kukagula galimoto ya nyuwani ya mpepala kuti ota Malawi. Nde Kamuzu adakhazikitsa zabwino za even za umoyo, zipatala, ma central hospitals Kamuzu adamanga, Kamuzu International Airport Kamuzu anamanga, ndi zinthu zambiri muzochepa zimene tikhoza kulankhula, koma Kamuzu adapanga zinthu zambiri m'Malawi muno. Mwina mawu anu omaliza, inu kudziwa munakhalaponso deputy minister, mawu anu omaliza ndi otani pamene tikukumbukira Kamuzu Day tsiku la lero? Mawu anga ndongofuna kuwafunira Malawi onse zabwino pamene tikukumbukira Kamuzu amene ali president amene anali wa Malawi Congress Party komanso president oyamba ku Malawi kuno. Chitengereni ufulu m'manja mwa azungu, tisayiwale kuti Kamuzu sadzayiwalika, komanso Kamuzu ndi yekhayo amene munthu sungathe kumusiyanitsa ndi chipani cha Malawi Congress Party, chifukwa ndi tate wathu. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri Honorable Patricia Kainga Nangoza chifukwa chobwera.
amenewo ndimacheza nawo ndi Honorable Patricia Kainga Nangozo, ndikhalenso ndikucheza ndi Honorable Monica ndikhale ndikucheza ndi Honorable Monica Changana Muno. Ndikulandireni. zikomo kwambiri. Choyamba lero ndi tsiku limene tikukumbukira Ngwazi H Kamuzu Banda. Ndikofunika motani kuti tizikumbukira tsiku limene? Tsiku ili lofunika kwambiri mumbiri iya dziko la Malawi. Chifukwa sitingakhala amalawi ifeyo popanda Kamuzu Banda. Kamuzu Banda ndi amene iyeyo amene ali tate wa fuko la dziko lino la Malawi. Ndi amene adatichotsa kulamuliro wa Tsamunda kuti lero ndikhoza makana kuti ife ndife amalawi tidzilamulira toka chifukwa cha Angwazi Kamuzu Banda. Ndi chifukwa chake tsiku ili ndi tsiku la mtengo wapatali kwa basi lofunika kuti Malawi aliyense mosatengera chipani mosatengera mtundu tsiku limeneli azililemekeza. Ndikudziwa kuti President Ngwazi Kamuzu amenenso anali president woyamba wa dziko lino komanso ndi analiso president woyamba wa chipani cha Malawi Congress Party, anapanga zambiri mdziko muno. Mungo chepa chabe ndi zinthu ziti zimene mungafune kuti amalawi adziwe? Mongo kumbutsana amalawi ambiri amadziwa kale kapena mwina amene abadwa kumenewa ndi amene mwina akhoza mapanga zinthu zosadziwa kuno kodi tikamakaona Capitol Hill kuti kodi idabwera bwanji imeneyi. Capitol Hill Kamuzu amene adapanga University of Malawi ndi Kamuzu ameneyo chamba ndi Kamuzu ameneyo. Pali zinthu zambiri zimene Angwazi Kamuzu Banda adapanga komanso mukaona zinthu zimene Angwazi Kamuzu Banda adapanga sidakali mpaka na lero zolimba chifukwa munthawi imene chayo Angwazi Kamuzu Banda tikamapanga zinthu amapanga zinthu zimene zakhala mpaka nakalekale kuti wina asadzabwererekonso ayi osati zimene timaona pakati apa za misewu yozira mawani nkucha yaphochoka yapita wina akabwereso adzapangeso ayi style ya Angwazi sinali imeneyo ndipo style imeneyo ndi imenenso achakwera anaitenga munthawi imene amalamulira chifukwa yake misewu imene achakwera apanga misewu yolimba imene dzakhala mpaka na kalekale kuti ena akamabwera azipanga zituko zina ndi mmene dziko limatukukira osati chinthu mwachipanga lero mawa wina sadzabwera adzapange pomwepo nkucha wina sabwera ndi dziko litukuke ngati ayi silingatukuke chifukwa chake ife tufuna zinthu zolimba masiku amene Angwazi Kamuzu Banda adatisiyira komanso ine china chimene Angwazi Kamuzu Banda ndimantayira kamtengo ndi nkhani ya ulimi mmene adayipangira mdziko la Malawi. Alimitu anali anthu olemera ndipo ulimi numene umapatsa anthu kuti amapita atu makagula magalimoto cash osati so kapena kuti ayi apatiti ayi ndithu amatenga ndalama zake angogulitsa foja wawo kangogulitsa ntedza wawo chimanga chawo amatopita ukautenga galimoto pakashi chifukwa chonena kuti nthawi imene chayo ulimi umapita patsogolo pakati apa ulimi wathu unasokonekera koma apa achakwera atabweranso nkutenga dziko lino nkamba ulamuliro ulimi tu namba so utukukatu alimi ine wathu alimi ambiri adagula njinga za moto ndipo amachiro manimbira foni ine ndagula njinga ya moto ndipo tikudziona kuti ulamuliro huu ni ulamuliro uchangwaza adatisira lero aliyesa akulira. Ndithokoze chifukwa ndakupasani mpata mwina ndi mawu anu omaliza. Ine mawanga ngomaliza ngongo apempha amalawi kuti amalawi tiye timzilemekeza Kamuzu wina aliyense mdziko la Malawi azidziona kuti ife tili pa ufulu wodzilamulira chifukwa Angwazi Kamuzu Banda adalimba mtima anamangidwa koma sana siye ndipo adapita patsogolo kuti ine ndipita kuti ndikatulutse amalawi kuti achoke mu ufulu achoke mu ulamuliro wa ukapolo abwere ku ufulu lero lino tuli ndi ufulu wodzilamulira chifukwa cha Angwazi Kamuzu Banda chifukwa chake Malawi ina aliyense monga ndanena kale regardless of chipani chimene ife tiliko kapena mtundu umene tikuchokera tiye timzilemekeza Angwazi Hastings Kamuzu Banda ndiye amene adatiwombolefa Malawi kuti lero lino tikhoza kukhala pa ufulu wodzilamulira zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni kwambiri Honorable Monica Changana Muno ni mmene tikuchitira amenewo ndi Honorable Monica Changana Muno amene ndimacheza nawo mpulogalamu imeneyi chifukwa monga mukuona kuno kuli anthu ochuluka kwambiri kuno kuli anthu ochuluka kwambiri ndikhale ndikuchezanso ndi mnyamata wa kumchinji mchinji nofe dzina lichandani? Maxwell Phiri. Maxwell Phiri, nkofunika bwanji kuti tsiku limeneli tizikumbukira Hastings Kamuzu Banda? Kwambiri tsiku linofunika kwambiri tizikumbukira president woyamba wa dziko la Malawi munthu amene ali chikhulupiriro komanso nomwini wa dziko lino ndipo munthu uja mzimu wake pamene uli use mumtendere chifukwa chakuti dziko lidalilenga ankatiuza kuti ulimi ni business komanso amasamalira miyoyo ya anthu azigona pabwino azidya bwino azikhala ndalama koma Kamuzu akapanga chinthu chimakhala cha masomphenya pazifukwa zoti amakhala masomphenya ngati munthu wautsogoleri wabwino ife timamusowa nthawi zonse koma no lero mmene tili pano
mwachitsanzo nikuzani kuti munthu akhoza olima ngati chaka chino chimanga 500 kwacha ndicheze nanu kanthawi kena mbapita kaye ndicheze nanu ndichezenso ndi honorable chichi amene ndi honorable John Paul amene ndi msungichuma wa Malawi Congress Party. Ndikulandireni honorable Dr. John Paul. No, tathokoza kuti mwatilandira koma tisene kuti kutilandira koma kulandirana chifukwa chinthuchi mchatonse chabwino. Pamene nkofunika motani kuti tizikumbukira tsiku limeneli la Dr. H. Kamuzu Banda? tikudziwa kuti ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda ndi amene anadzala maziko ambiri mdziko lino la Malawi. Tikamayang'ana zitukuko zambiri zomwe zili mdziko lino la Malawi, background yake ndi ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Palibe amene angakambeza chitukuko kaya ndi misewu, kaya ndi zipatala, kaya ndi masukulu, kaya ndi universities osachulapo ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda amene so ali founder wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye nchifukwa yake ifeyo lero lino a Malawi Congress Party tikukumbukira tsiku ili poganizira luso lomwe ngwazi adalibweretsa dziko lino la Malawi. Mwina President H. Kamuzu Banda anapanga zitukuko zosiyanasiyana, mwina ngutheka amene akuonera programu iyi ndachichepere. Zitukuko just in brief, ni zitukuko ziti zimene a Malawi angamakumbuka? Tiyambe nkhani ya maphunziro aukachenjede. Ngwazi anamanga University of Malawi. Ndicheze nanunso? Ndicheza. Andidula. Chabwino. Ata president akubwera. Ndiye ndicheza kanthawi zikomo kwambiri. Mmene tifuna tikuonetseni mmene zinthu zilili pamene president akhale akufika malo ano, amene wandi Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ndipo ife tili pano kuti tikupatsireni tsatanetsatane wa zimene zikuchitika kuno ku MCP headquarters pamene mtsogoleri wa Malawi Congress Party emwe ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera ali. Ndipo ife tili kuno ku likulu la chipani cha Malawi Congress Party ku Lilongwe, mmene kundi ku City Center mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe. Ndipo tikhale tikupatsirani mphindi ndi mphindi zimene zikuchitika kuno. Ndipo iwowa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene ali mlendo kuno. Ndipo ife tikhale tikupatsirani zimenezi chifukwa timakhulupirira kuti muzitsatira zimene zikuchitika kuno. Ndipo Dr. Lazarus Makathi Chakwera na amene ali mlendo olemekezeka kuno. Ndipo ife tikhale tikupatsirani program imene tsatanetsatane. Mukaona muchithunzimo Dr. Lazarus Makathi Chakwera akhala akufika nthawi ineyi yonse. Ndipo ife tikhale tikupatsirani china chilichonse chimene chikuchitika m'malo ano. Ndipo kuno tili ndi kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party mu mzinda weniweni uja wa Lilongwe. Ndipo tikhale tikupatsirani china chilichonse chimene chikuchitika kuno. Kuli akuluakulu osiyanasiyana a chipani cha Malawi Congress Party. Ndaonapo honorable baba Stephen Malondera aliso malo omwe ano, komanso ndaonapo ndithu akuluakulu osiyanasiyana amene ndi a chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo mpulogalamu ili moti President Dr. Lazarus Makathi Chakwera alikale kuno kulikulu la chipanichi. Ndipo nthawi ineyi yonse President Dr. Chakwera akhale akutuluka, ndipo akatuluka akhale akulunjika kuja kumene anagona Hastings Kamuzu Banda kuti akayale nkhata. Ndipo akachoka kumeneko akhale akubwereranso kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party kuti mwambo ukayambike umene ndi wokumbukira President Dr. Hastings Kamuzu Banda amene ndi president woyamba wa dziko lino la Malawi, komanso ndi president woyamba wa chipani cha Malawi Congress Party. So ndi zimene zikuchitika mukamaona mchithunzimo President Dr. Lazarus Makathi Chakwera nthawi iliyonse akhale akutuluka kuti tiyambe ulendo uja opita kumene president woyamba Hastings Kamuzu Banda anagona. Mukaona muchithunzimo azimayi panja akuimba nyimbo
zotamanda, nyimbo zoyamikira. So zimenezo ni zimene zikuchitika panakali pano, zimene zitikupanga ndithu kuchokera kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, ndipo tikhale tikuonetsani zimene zikuchitika. Mukuona muchithunzimo azimayi osiyanasiyana akuimba, azimayi osiyanasiyana akuimba nyimbo zosiyanasiyana mmene mukuonera muchithunzimo. Ndipo ndikupatseni moni, tsiku limeneli ndilofunika moto. Tsiku limene ndilofunika kwambiri monga ngati mbiri tsiku la Malawi. Timakumbukira Hastings Kamuzu Banda amene ndi president woyamba wa dziko lino la Malawi, komanso president woyamba wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndikofunika ndijazebe ndikuona president Dr. Lazarus Magathie Chakwera akufika malo ano, ndipo ine ndikhale ndikukupatsani pompano kuti ndizikuwuzani kuti kodi zili motani. Mukaona muchithunzimo Dr. Lazarus Magathie Chakwera afika, ndipo akuyenda pa chisauli chija, komanso ali mukaona muchithunzimo president Dr. Lazarus Magathie Chakwera, anthu ochuluka kwambiri akuyamikira kuti president Dr. Chakwera ali, ndipo mukaona anthu ochuluka akunena kuti yayi president Dr. Lazarus Chakwera takulandirani malo ano. Ndipo mukaona muchithunzimo mutakuona kuti anthu ochuluka akulandira, ndipo izi zikuchitika. Mwina anthu tikhale tikuona zikuchitika motani, ndipo mukaona muchithunzimo anthu ochuluka akuyamikira Dr. Lazarus Magathie Chakwera muchithunzimo. Ndipo ife tili pano tikhale tikupatsirani china chilichonse, chifukwa timakhulupirira kuti Amalawi muzuzidwa zoona zake zenizeni zimene zikuchitika. President Dr. Lazarus Magathie Chakwera amene ndi mtsogoleri wa number 6 wa dziko la Malawi, komanso amene ndi president wa chipani chokoma cha Malawi Congress Party wafika malo ano. Ndipo mukaona musanjamo, sanja imene akupita president Dr. Lazarus Magathie Chakwera yapangidwa seti, ndipo pompano akhala akukwera pasanja imeneyi. Mwina tikhale tikupatsirani tsatanetsatane wa zimene zikuchitika. Mukaona presidentiwo afika, ndipo anthu osiyanasiyana akuwawefa akuti taonani, ndipo iwowo ali ndi secretary general wa Malawi Congress Party amenewa ndi Richard Chimwendo Banda. Pali komanso ndaona honorable Simplex Chichola Banda amene ndi leader of opposition in parliament, ndipo anthu ochuluka akhala akubwera, ndipo ife tipitirire kukupatsirani china chilichonse chifukwa pali anthu ambiri osiyanasiyana amene akhala malo ano, ndipo ife tikhalete tili live, ndipo muzitha kuonera zimene zikuchitika malo ano. Ndipo mukaona muchithunzimo Dr. Lazarus Magathie Chakwera wafika malo ano, ndipo anthu ochuluka akusangalala kwambiri kuti president ndiye mweyu president, ndipo chipani ndi chomenechi cha Malawi Congress Party. Kuno kwafika khwimbi la anthu. Mukaona muchithunzimo ife ti live pa TV Plus, ndipo mukaona muchithunzimo ife tili live, ndipo Dr. Lazarus Magathie Chakwera ali mbalo ano, ndipo walandiridwa ndi secretary general wa Malawi Congress Party amene ndi honorable Richard Chimwendo Banda. Komanso ndaona pali Dr. John Paul amene ndi treasurer general, komanso pali honorable Simplex Chichola Banda amene ndi leader of opposition. Ndiyamike kwambiri chifukwa anthu ochuluka afika malo ano, ndipo ifeyo tikhale tikupatsirani zimene zikuchitika malo ano, ndipo zonse zimene zikuchitika malo ano tikhale tikupatsirani pozindikira kuti ife ntchito yathu ndikukupatsirani zimene zikuchitika malo ano. Ndipo mukaona muchithunzimo kanema wathu akuonetsa moveka bwino kuti kuno kuli khwimbi la anthu limene ladza kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party chimene
ndipo President Dr. Lazarus Makathi Chakwera wafika malo ano, ndipo anytime from now mwambo ukhala ukuyamba, ndipo mwambo ukayamba ndikhale ndikuperekani ku amene akuyendetsa mwambowu kuti atipatse china chilichonse, ndipo timve mwambo. Zigama kwambiri tikudziwa chimwemwe kuli president wathu afika malo ano. Zigama kwambiri tibalala nguyo. Zigama kwambiri. Kikudziwa kutali ese roho ya kamoto chimwemwe chili munsaya. Zigoma kwambira zimayi tieti kale basi. Wacha! Ndikupempera zimayi nonse amene mwakhala kuselu kwa mukati muno kuti mukhale pansi. Chonde zimayi nonse bwerani mkati muno kuti mukhale pansi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.